nya kan anakan gitu aja. Ini itu sapat jangan anakan aja. Sapat saluang ya kan anakan papulu sendirinya ya. Bahapat beluang berbulu sakulilingan ya. Itu kan anakan gitu. المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بجميع علومه في الدارين آمين وقال رضي الله عنه. Puji dan syukur alhamdulillah kita panjatkan kehadiran Allah Subhanahu wa taala yang selalu memberikan nikmat sehat, nikmat panjang umur, taufik, hidayah dan inayah dari Allah, sehingga kita bisa berkumpul bersilaturahim dalam acara menghaul salah satu guru kita, yaitu Al-Alimul Allamah Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani. Mudah-mudahan berkah kita menghaul beliau, Allah Subhanahu wa ta'ala menurunkan rahmatnya yang banyak kepada kita dan menurunkan keampunannya kepada kita dan menurunkan ridhonya kepada kita semua. Dan mudah-mudahan segala usaha-usaha kita diberi Allah Ta'ala keberkahan, kelancaran, kemudahan, dan dibukakan Allah Ta'ala seluruh pintu rezeki untuk kita. Dan mudah-mudahan ada yang sakit disembuhkan Allah Ta'ala, diangkat Allah Ta'ala penyakitnya. Ada yang tak utang mudahan dilunaskan oleh Allah Ta'ala akan segala hutangnya. Hidupnya yang susah mudahan dilapangkan oleh Allah Ta'ala. Dan mudah-mudahan kita semua dijadikan Allah Ta'ala hambanya yang bertakwa. Dan mudah-mudahan kampung kita ini dijadikan Allah Ta'ala kampung yang aman, kampung yang damai, kampung yang makmur, rezekinya melimpah ruah. Dan mudah-mudahan kampung kita dijauhkan Allah Ta'ala daripada bala, bencana, musibah yang ada kita inginkan. Dan mudah-mudahan kita semua selamat dari dunia sampai akhirat dan masuk surga bighairi hisab bersama Rasulullah, bersama orang-orang soleh, dan bersama abah guru sepumpul. Amin ya rabbal alamin. Al-Alimul Allamah Al-Arif Billah Syekh Haji Muhammad Zaini bin Abdul Ghani. Arti al-alim, orang yang alim. Al-allamah, yang bersangatan alim. Ada sembarangan orang yang berpangkat al-alimul allamah, orangnya sudah alim, bersangatan pulang alimnya. Alim bana ya bahasa kita, baik ilmu syariat, ilmu hakikat, ilmu tarekat, semuanya sidin amalkan dan wasil kepada Allah Ta'ala. Itu orang al-alimul allamah, yaitu Syekh Haji Muhammad Zaini Abdul Ghani bin Al-Arif Billah Abdul Ghani bin Haji Abdul Manap bin Muhammad Samman bin Haji Muhammad Sa'ad bin Haji Abdullah bin Al-Alimul Allamah Mufti Haji Muhammad Khalid bin Al-Alimul Allamah Khalifah Haji Hasanuddin bin Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Jadi sini jelas keturunan Datuk Kalampayan, amun disambung yang lagi taruh ke atas sampai kepada Sayyidina Husain, sampai kepada Rasulullah, itu durian sini. Amun dilempet sampai ke atas ya, itu sampai kepada Rasulullah di jihad Sayyidina Husain. Kalau Syekh Salman Al-Madani itu di jihad Sayyidina Al-Hasan, makanya digelar Al-Hasani Syekh Salman itu.
Dilahirkan pada malam Arba 27 Muharram tahun 1361 Hijriah bersamaan dengan 11 Februari 1942 Miladiyah di Kampung Tunggul Irang, seberang Martapura. Selama di Tunggul Irang beliau tiada menyusul dengan ibu, hanya menghisap liur Al-Arif Billah Haji Abdul Rahman atau Haji Adu sampai kenyang selama 40 hari. Sidin kadang mau menyusul lawan kuitan selama 40 hari imbah lahir, hanya mengisap liur tuan guru Haji Abdul Rahman. Mulai lagi halus sudah mengambil berkah kepada orang soleh. Kadang-kadang liur orang alim itu seberataan pian orang alim itu pakaian sidin kan. Apa yang tersentuh dengan batang tubuh sidin semuanya mengandung berkah. Kenapa? Karena hati mereka selalu ingat kepada Allah, ada lupa. Jadi apa yang beraib berhubung lawan sidin semuanya berberkah jaga bahasa kita. Apalagi meliur sidin makin nyai. Nama selagi kecil beliau adalah Usair. Ngaran sidin lagi halus Usairi. Sidin bagi seorang ngaran mengambil berkah dari sidin menuruti ngaran paranah pakaian, yaitu salah seorang ulama tuan guru Haji Ahmad Zaini. Mengingat ada khilaf rasanya abahnya tuan guru Kiai Haji Badruddin, Kampung Tunggul Irang. Bagus dia ngaran sama lawan wali, itu dapat syafaat karena di akhirat. Terakhir dia karena ditakunnya bisa ngaran. Waktu ditimbang diproses nanti di padang mahsyar, dicari-cari kebaikannya, ada misi kebaikan sampai ngaran ditakunnya. Adakah ngarannya sama lawan orang alim, orang wali? Oh ada artinya. Nah, dengan berkat sama ngaran lawan orang alim dapat syafaat orang alim. Ini untungnya. Makanya ngaranilah yang bahasa kita anak-anak kita itu atau cucu-cucu kita itu ngaran orang alim, orang soleh, mengambil berkah ngaran mereka. Mudahan sama lawan mereka. Itu kalah. Makanya kan kita di padang mahsyar itu ngaran kita di kiau. Ngaran abah kita di kiau, maka bagusilah biar Nabi ngaran. Nah, bagusi biar Nabi ngaran. Dengar juga, buka betulnya. Makanya biar Nabi dalam hadis ini, innama satud'auna yaumal qiyamati bi asma'ikum wa asma'i abaikum. Fahassinu asma'akum, kata Rasulullah. Selagi akan dipanggil kamu nanti pada hari kiamat dengan nama kamu dan nama bapak kamu, maka perbaikilah, kata Rasulullah, ngaran kamu, nama kamu. Kayak di dunia juga mengarang kata baik yang dia orang ketawaan. Bakal lihat misalnya, jadi baik namun sudah tua apa enggak? Oh, pada apa balik ngaran? Jadi balik ngaran itu pian ujar guru Wildan itu walaupun tua sudah benar itu harus dikajiakan juga. Innallaha astafa juga supaya disaksikan Al-Qur'an di sini. Ada yang langsung nang di pinggir jalan, anak balik ngaran di pinggir jalan sambil berdiri sama itu Pak karena ini kurang anunya. Jadi kajiakan juga innallaha astafa. Mbak ada di anak ada di teknik lagi Pak ini kan ada suruh makan gula seorang itu. Artinya ada. Nah ini ngaran sini lagi harus usai. Sejak kecil termasuk salah seorang yang mahfuz, yaitu suatu keadaan yang sangat jarang terjadi kecuali bagi orang-orang pilihan yang sudah ditentukan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beliau adalah salah seorang anak yang mempunyai sifat-sifat dan pembawaan lain dari yang lain. Di antaranya beliau tidak pernah ihtilam. Ihtilam ini lakian itu
sudah 15 tahun tuh mimpi basah. Tahu latihan mimpi basah? Tahu aja lah tanda balik. Mimpi basah coba. Makanya mimpi ini pian yang jadi kenyataan hanya satu. Mimpi kawin bangun ada kawin. Mereka bujur, mimpi sugih bangun pada sugih, mimpi makan bangun masih lapar. Tapi sebutin tentang mimpi itu menjadi kenyataan. Mimpi kami, mimpi asa kami. Nah di mana kan sekali bangun basah ada tilam tuh. Tujuan mimpian tuh makanya satu jam mimpi menjadi kenyataan. Mimpi kami hasil orang nyaman sekali bangun rumah sudah. Bakal rubet don anak yang nyalahan anak kan. Nah, jadi sini ada pernah ihtilam, ada pernah bermimpi yang keluar air mani. Jadi sini ini baliknya hanya dengan umur 15 tahun. Ini suatu yang jarang. Ini tanda sudah cagar menjadi orang yang istimewa jika bahasa kita. Iblis kadang-kadang mengganggu jika bahasa kita. Al-alim al-allama al-arif billah Syekh Muhammad Zaini Abdul Ghani yang sejak kecil selalu berada di samping kedua orang tua dan nenek beliau yang bernama Salbiah. Ini misilin nama yang mendidiknya. Peninian Wali misilin ini pangkatnya ujar kisah itu wali majzub. Kubur Nini Silin di keraton di luar. Kubur abah guru kan di dalam kala. Nah, di luar kurang banyak ada tuh situ. Soalnya tuh pas cari ya sekalinya ada apa. Nini Silin dan sanak Silin Ahmad Ghazali ada juga yang lagi halus di luar tujuan. Dalam itu kan Abah Silin kala almarhum Tuan Guru Suryano sepupu Silin, Tuan Guru Sarwan Kastan dan sanak Abah Silin kala anda di dalam itu nang dikubah tak di keraton. Nah, ini yang mendidik, yang memeliharanya dengan penuh kasih sayang, namun disiplin dalam pendidikan. Disiplin itu tegas ya bahasa kita tuh. Jangan nyuruh ngaji itu harus ngaji anak tuh. Sehingga di masa kanak-kanak beliau sudah mulai ditanamkan pendidikan tauhid dan akhlak oleh ayah dan nenek beliau sendiri. Mulai lagi halus sudah dilajari masalah sifat 20 dan perilaku akhlak yang baik. Amun mulai lagi halus pian dilatih angka itu berperangai yang baik sudah ganal, maka tumbuh besarnya menjadi orang itu nang baik kelakuannya. Mulai lagi halus menanamkan tuh ya. Amun sudah ganal merubah kesulitlah sedikit. Istilah peribahasa orang bahari ngalih jar membuang batu kalau sudah di pelataran, ngalih membuang laku kalau sudah dasar. Nah, mulai lagi halus pian karena anak tuh puasa ganal nyamannya puasa. Amun sudah mulai lagi halus kada puasa sampai ke ganal kada puasa. Hendak puasa bercampur parak siup piannya bulan Ramadan. Nah, anunya tadi patuh ya harus kita sudah. Anak merubahnya itu tak sulit lah sedikit. Nah, mulai lagi halus karena anak nang halus itu suci masih. Ujar Nabi, kullu mauludin yuladu 'alal fitrah. Tiap-tiap anak yang dilahirkan semuanya suci. Terserah orang tuanya. Hendak menjadikan apa anak ini? Kalau hendak menjadikan misalnya orang baik, lalu dilajarilah, dididik dengan pendidikan yang baik juga. Tumbuhnya kena besarnya, insya Allah menjadi pribadi orang yang baik di sini. Nah, ini lagi halus di sini. Serta belajar membaca Al-Quran. Mulai lagi halus sudah dilajari membaca Al-Quran. Jadi bagus sudah dari keranakan itu sudah dilatih, artinya disuruh belajar membaca Al-Quran. Sebab ujar Nabi, khairuhum man ta'allamal Quran wa 'allamahu. Sebaik-baik kamu orang yang belajar Al-Quran dan melajarinya. Itu paling baik dari Nabi sudah. Belajar ya alif-alifan,
alif-alifan rajin dah ikra aja orang dah mulai lagi halus tuh maminan ini alif ya nena kai nena alif nah nenek ba nenek ta nisa sampai nenek ya jadi nama sing kalau nena nakai ya nenek yang mirip lah artinya lawan batis pian dan anak masing kalau dua dilajari dikenalkan satu demi satu tuh artinya kada sarah mantah lawan guru di sekolahan. Mun ulun pian nih melajari kalau satu ulun tersambut kalau satu madrasah nang pernah juga mulainya kan waktu di kampung tuh 15 tahun melajari madrasah ulun awas juga kalau palar lah mencobai ulun melajari kelas 1 kelas 2 nang kada ada dilajari di TK nih langsung aja dimasukkan ke madrasah umah ya kalau pelihir tadi campurnya keluaran maka kami behira gelaan jadi pulang cari nang kuitannya nah guru anak ulun ulun serahkan jalan pian anggaplah guru anak pian ya wah geram nyamannya jadi cuma anak belanja guru belanja ya kan ajar pulang seorang pinjar guru mendidik anak seorang takut-takut tahu juga ada biar besarah mantah tetap. Nah jadi jerisidin makanya di dalam kitab itu yang paling berperan dalam rumah tangga itu piannya mendidik anak nih kuitan beginian bini hiya madrasatul ula litibni ibu seorang ibu yaitu sekolahan pertama bagi anak. Iya jarak kisah tuh mulai lagi halus misalnya dilajari benyanyi alamat palsu ganal berjalan di jalan sasak halus anak apa palsu alamatnya dituju-tuju sasak pulang sama lagi harus dilajari menyanyi modelnya tuh. Jadi dilajari dari sidin masalah belajar Al-Quran amun bisa pian anak tuh baca Quran kuitannya dalam kubur tarang makanya Rasulullah memberikan pelajaran lawan kita idza mata bunu adama in qata'a amaluhu illa min thalath apabila jar Nabi mati anak Adam manusia niscaya terputus amalnya kecuali 3 nang ada terputus sedekatin jariyatin sedekah jariyah. Sedekah jariah ini tahu aja kita sudah menyumbang palanggar ke jalanan ke bulan jalan jembatan kan nang diambil orang manfaatnya gasan kebaikan kemaslahatan umum misalnya itu masuk sedekah jariah. Nang kedua awil min yuntafa'u bi atau ilmu yang diambil orang manfaatnya. Yang ketiga awaladin sholihin yad'u lahu atau anak yang soleh yang dididik dengan didikan ilmu agama yad'u lahu mendoakan baginya bagi kuitannya iya nang kuitannya dalam kubur tarang makanya ujar Nabi ingkas anak bisa baca Quran lalu diamalkan si anak ini isi Al-Quran tadi misalnya kuitannya di akhirat dimuliakan Allah. Ujar Nabi man qara'al Qur'ana wa 'amila bima fihi albasallahu walidayhi tajan yaumal qiyamah dawuhu ahsanu min dawi syamsi fi buyutid dunya kata Rasulullah. Barang siapa ajar Nabi yang membaca Al-Quran lalu diamalkannya isi Al-Quran tadi maka Allah Ta'ala memakayakan lawan kedua orang tuanya mahkota kemuliaan kena di akhirat. Nang cahaya mahkota kemuliaan itu kata Rasulullah cahayanya lebih bersinar daripada matahari yang ada di dunia. Untung pada kuitannya. Berarti orangnya jangan menghuni surga diberi Tuhan kemuliaan mahkota kemuliaan. Gara-gara apa? Gara-gara bisi anak yang bisa membaca Al-Quran. Untung lagi. Mudahan dari anak-anak kita, cucu-cucu kita, mudahan dijadikan Allah Ta'ala anak yang soleh dan solehah. Itu harapan kita lah. Bahkan kita bisi anak atau bisi cucu,
harapan kita itu Pak, anggaran kawal jua dalam kubur tuh kita berkipas-kipas. Banyak bahasa kita tuh baluhai-luhai di orang kampung. Kadang pinagadabaman banget ah. Artinya tak, ini harapan tadi. Jam berapa sudah? Talantung ada Bapak juga kalah. Bahasa arah ulun juga. Meskipun kehidupan ekonomi kedua orang tua beliau dalam keadaan yang sangat lemah, pada waktu itu penghidupan Sidin susah ya. Namun mereka selalu memperhatikan untuk membantu dan meringankan beban guru yang mengajar anak mereka membaca Al-Quran. Sehingga setiap malam beliau diberi sangu sebotol kecil yang berisi minyak tanah untuk diberikan kepada guru Muhammad Hasan Pasayangan yang mengajar Al-Quran. Jadi abah guru ini waktu halus saban malam belajar Al-Quran lawan guru Hasan di Pasayangan Martapura. Kuitan abah guru ini susah benar, tapi saban malam disangui sebotol kecil minyak tanah, minyak gas di orang ini lah. Karena bahari memakai lampu tembok tuh, lampu pelita nih tah, lampu damer di orang bahari. Hebatnya kuitan sidine. Ikam nakai sudah mengaji lawan guru ikam melajari, jangan sampai ikam memakai hak pengguruan. Bahkan namunnya mau kada diganti, artinya nih tak pakai hak pengguruan tersini minyak sidin. Susah orang memperhatikan. Ini ngarnya mendidik anak, jatuhnya nih melajari langsung bersifat pemurah. Walaupun keadaan susah masih kawa membantu perguruan. Ini tertanam di jiwa beliau sampai wahini kala nang bini guru-guru sidin nampak melajari sidin tuh digaji sidin sampai siup jar ada mau ngungkap nih hadiah bini sidin nih ada jar anak salah satu perguruan sin belang kayak abah guru ikam anak guru anu kah inggih guru aja ulun anak minta banyu lon pian ja tawarkan sidin hadangilah jar sidin aku hendak berkirim unjuakan kayak mama ikam lah sidin. Maikam artinya nih anu bekas bini perguruan nang guru sidin kan meninggal sudah ada tuh bini guru sidin kirim maka anu diunjuakan ke reseknya nih sidin lawan mama ikam untuk akannya kada mau ungkap ya sekali sampai ke rumah diungkap sekalinya duit 50 juta. Ya biar 50 juta tuh bahari ini kan banyak kayak juga kala lagi bahari akhirnya pernah pulang ujar tuan guru Sa'duddin Imam Musla Ar-Raudah. Waktu itu jadi sidin, waktu itu Cidarah beliau di Surabaya. Kemurahan guru nih di Surabaya, lalu sidin ini abah guru ini kan di rumah sakit, tentu kan membawa keluarga. Jadi jar membawa keluar sekeluargaan sin di Surabaya mencari rumah di situ gasan menyewa seminggu kurang lebih lah kemungkinan lah. Gasan keluarga sidin kan nang ampun rumah tuh orang Banjar juga, jadi sudah nang ditempati rumah itu pas selesai cuci darah kan bulikan ke Banjar kada hapun sidin digratisakan jar abah guru tuh rumah nang tadi berapa sin bayar selama sin menginap nang kurang lebih seminggu tuh jar 125 juta sin bayar. Adalah hotel mana nang sama kayak ini murahnya tuh nah pemurahnya tuh makanya ujar Nabi kala as-sakhiyu habibullah walau kana jahilan. Orang pemurah itu kekasih Tuhan sekalipun dia jahil masalah ilmu agama. Masalah ilmu agama nih kada alim tapi pemurah kekasih Tuhan. Ujar guru sekumpul nangaran kekasih itu walinya Tuhan. Untungnya orang nangkau pemurahnya kala. Mudahan kita dijadikan Allah Ta'ala orang yang pemurah. Kayak itu ya harapan kita tak ada kau banyak sedikit kalah mbah bang duitnya sering banyak juhud aja ungkap sejadah kira-kira duit aja. Ya seperti Habib Abdullah Al-Haddad ujar Habib Abdullah Al-Haddad katanya aku tuh kada sombong di sini nih mampu aku di sini setariman nih aku mampu mengongkosi
sekampung tariman nisin ada berusaha aku mau kosi mampu diungkap-ungkap ambal duit aja kali yang kita ungkap-ungkap ambal hibah debu aja bangun duit kada debu nah hibah orang wali itu makam tajrid yang sudah dunia besar ada kita ini makamnya makam kasbi berusaha ada kawa kita nuruti wali itu makam itu kan boleh kita kalau bang anu di amalan aja nah ada berusaha lagi banyak lihat kan biar setengah bulan kerincingan panci buang kenapa makamnya makam kasbi wajib artinya disuruh berusaha sedangkan para aulia itu makam mereka itu makam tajrid kosong daripada usaha dunia nang besar lawan mereka itu jadi sedikit pemurahnya tadi. Di antara guru-guru beliau al-alim al-allamah al-arif billah Syekh Muhammad Zaini Abdul Ghani di tingkat tahdiri atau ibtidaiyah di Keraton Guru Muhammad Zaini Umar Guru Abdul Muiz di tingkat tahdiri atau ibtidaiyah Darussalam Guru Sulaiman Guru Haji Abdul Hamid Husin Guru Haji Mahli Abdul Qadir Guru Muhammad Zain Guru Haji Rabi'i Guru Syahran di tingkat sanawiyah sampai aliyah Darussalam Guru Haji Husin Dahlan Guru Haji Salman Yusuf Al-Alim Al-Fadil Haji Sya'rani Arif. Nah tuan guru Haji Sya'rani Arif ini beliau ini ahli hadis dan ahli tafsir sini mengaji kurang lebih ada namanya 3 tahun 4 tahun mengaji kitab Kutubus Sittah kitab hadis kitab Kutubus Sittah itu kitab yang 6 yaitu Sahih Bukhari, Muslim, Sunan Abi Daud, Sunan Nasai, Sunan Ibnu Majah, Sunan Tirmidzi atau Tirmidzi. Nah 6 kitab ini semuanya sahih hadis Nabi. Berarti semuanya Kutubus Sittah kitab yang 6. Banyak pira mun syarahnya pian. Kayak Bukhari itu nah sarahnya tuh Bukhari itu 20 jilid sarahnya aja andalnya sejilid itu kayak Quran 20 ada nang sampai 28 biji ada nang kayak Quran tuh Bukhari sarahnya lah kayak Ihya Ulumuddin loh sarahnya tuh kan kalau harganya ini 100 sentak 800-an itu mengkada khilaf itu 18 jilid kan 20 rasanya Ittihaqus Sadatil Muttaqin ngarannya makanya pian jardah dalam kitab amun kawan nukar tapi kitab walaupun kada bisa membaca kitab Hilyatul Aulia ada duitnya kawan nukar itu andak di rumah insyaallah kena munnya kada anak kita cucu kita nang dijadikan Tuhan wali itu kelebihan kitab Hilyatul Aulia itu harganya wah ini sekitar tengah 2 jutaan ini larang aja mati aja kalau itu 20.000 jiwa aja 20.000 tipis kayak itu kita Hilyatul Aulia ya walaupun kita kada bisa belajar kada bisa membaca ada di rumah netona kitab neto insyaallah kada anak cucu jarina atau keturunan kita burusnya seikung dijadikan Tuhan wali maka biar namunnya ada bisa keluarga wali selamat di akhirat dapat syafaat jadi ada anak bisa alim, cucu nang alim, kerabatnya dulu nang dicarinya gini di akhir diberikannya syafaat. Kalau guru ya muridnya al-alimu yasfa'u ila bidatihi kata Rasulullah. Orang alim tuh kalau membantu memberikan syafaat kepada murid-muridnya nang bujur-bujur cinta lawan guru itu. Di akhirnya dicari sini ya untung mana kita nih biarnya bisi guru Mbak Urus kumpul kan untung banyak kalah sejaman ya bahasa kita nih mahauli sidin bulang sampat belajar lawan sidin pulang mudahan naik dikakui sidin kita nih murid sidin kayak apa supaya dikakui murid sidin ya bagus-bagusnya kalau apa nang wasiat sidin kita gawe kata kawan semuanya sebuting barang manis muka nah itu kan wasiat sidin kalah manis muka itu kan murah senyum jangan perangutan ya sidin karena orang perangutan tuh ada bagus dua bahkan kalah jadi kau kita misalnya senyum terdapat orangnya senyumnya wayah aja jobian wayah terdapat orang aja kamu seorang tuh kan usah senyum bahkan tuh kan mamalakan wasiatnya itu misalnya nah kau mamalakan nah iya sudah sebiji ngarnya sebuting nah ini guru Sya'rani Arif
Al-alimul fadil Haji Husin Qadri nama pengarang senjata mukmin. Al-alimul fadil Haji Salim Ma'ruf, ini abah almarhum Guru Halilur Rahman, bahkan abahnya Bupati Guru Salim Ma'ruf nih. Al-alimul fadil Haji Saman Mulia Marina Sidin nih dan sanak mama Sidin. Al-alimul fadil Haji Salman Abdul Jalil, ini abahnya Guru Wildan, abahnya almarhum Guru Hatim, abahnya Imam Musala Ar-Rawdah, Tuan Guru Haji Samdudin. Guru Salman Jalil ini ahli palak yang sini. Ahli palak di Sa'anwanjar seluruh dites, diuji seluruh juara 2 sih Guru Salman Jalil ini. Juara 2 sekali diperiksa juara satunya perguruan yang 4 nyata juara 2 murid. Nah, ahli palak tadi. Ada kita ahli palak juga, alun ahli hisab beruku. Ada orang ahli palak menghitung kau bulah kelindir murid sini ada dulu sampai ulun guru Makmun Darussalam sampai guru kau bulah seorang sih untuk kelindir. Tahu di sini nah bulan dihadap nih di sini menghitung dia di sini hidupnya malam anu di sini nah bulan kau bulah seorang teman kelindir. Itu biar anunya tah orang ahli palak nenek. Ada kita bertimbun aja palak banyak juga. Guru-guru di bidang tajwid al-alimul fadil Haji Sya'rani Arif, al-alimul fadil al-qari hafiz Haji Nasrun Thahir. Ini hafal Quran. Guru Nasrun Thahir ini hafal aja Quran. Al-alimul fadil Haji Aini Kandangan. Guru khusus tasawuf dan suluk. Al-alimul allama Haji Muhammad Syarwani Abdan. Al-alimul allama Kiai Palak Bogor, al-alimul allama Al-Qutub Syekh Sayyid Muhammad Amin Tuhi. Ini nama membimbing nang Syekh Murabbi Mursyid Sidin, membimbing sidin segi ibadah dan amaliyah masuk kholwat yang masih dikata suluk. Ini membimbing orang masuk kholwat tapi yang suluk nih. Amunnya ada guru membimbing bisa sasar akhirnya karena macam-macam ujiannya. Orang masuk dalam kamar misalnya kan beribadat menyuarakan seminggu 3 hari misalnya kan kada keluaran pada kamar lah ibadah ada yang diamalkan. Amunnya kada ada guru nang membimbing pian ada gina suara aja nang datang ke iblis mengganggu. Makanya waktu sidin nang ini sidin nih waktu dibimbing guru bangil itu waktu berjalan-jalan di hutan siyahah berjalan-jalan di hutan rumput-rumputan tuh memberi salam lawan sidin dan memadahkan aku artinya obat anu. Tapi sidin kadang memperhatikan. Jangannya sidin memperhatikan panggilan itu mandak sidin jadi penanambaan dan sidin. Karena aku berjalan. Jadi dia guru bangil tarus saja itu ujian. Ini persis pian yang sidin jalani ini persis sebagaimana Rasulullah mencontohkan waktu beliau melaksanakan perjalanan Isra Mi'raj. Siapa yang membimbing Rasulullah? Jibril. Ketika beliau hendak menuju dari Masjidil Haram di Makkah ke Palestina, di tengah jalannya bermacam-macam ujian. Ada nang suara bakiau. Orang kan ada. Ya Muhammad jadi suara. Tolong bang tulih aku sebelah kanan sini memandang barang. Ujar Jibril jangan Rasulullah. Jar Nabi itu siapa mengiau tuh? Itu seruan panggilan orang Yahudi. Apabila pian menengok aja memperhatikan panggilannya habis umat-umat pian menjadi orang Yahudi. Nah, terus ya Jibril. Aduh ini Nabi mah ada nama membimbing. Terus berjalan. Ada pulang nambah kiau sebelah kiri. Orang Nasrani pulang bakiau. Terus pulang di tengah jalan. Ada terdapat perempuan yang hibak dengan perhiasan menyuruh Nabi mandang. Siapa itu jar Nabi? Taruh saja di jar Jibril. Tahulah itulah jar Nabi. Itulah jar Jibril dunia. Jangannya pian memandang memperkenankan saruannya. Habis umat ikam haur mengurus dunia aja daripada akhirat. Seakan Nabi kada memandakin kalah. Bilang pada kisah. Ya kalau sudah umat Rasulullah sebahagian jadinya bagi lawan akhir. Ini ada membimbing kayak itu juga orang kayak ini nang suluk nih dia Mbak Amaliyah nih harus ada guru nang membimbing yang memperhatikan gurunya ini pulang nang sudah sampai dua wasil kepada Allah itu artinya wali sudah
nang diberi pangkat kawa membimbing murid. Syekh murabbi mursyid ya bahasa kita. Amun kayak kita nang ini pun kayak apa? Misalnya kalian hendak nang kayak itu banyak kijerisin baca selawat saja. Bila kita banyak membaca selawat itu Rasulullah yang membimbing langsung. Untungnya ya rajulan khudh biyadi. Ujar ulama tafsir batin ya rajulan ini adalah Rasulullah. Kita ini kan tahu napa-napa jalannya menuju Allah kada tahu, rintangannya kada tahu, sampainya kada tahu. Jadi siapa yang membimbing? Rasulullah. Khudh biyadi, ambil na tangan ulun, tuntun ulun seperti orang buta, terserah tian dia Rasulullah yang menuntun. Amun Rasulullah nang menuntun, maulah Rasulullah mencelakakan umatnya? Ada. Pasti hendak memberi nang nyaman. Itu kalau orang berserah diri lawan Rasulullah artinya membaca salawat dihimati nih. Misalnya nih, tungarnya orang tuh minta bimbingan lawan Rasulullah. Seperti orang buta nang kada tahu jalan menuju hadrat Allah. Rasulullah yang membimbing selamat ya. Nah, salawatnya luar biasa dia. 100 dulu sehari, kena tingkatakan 200, kena 500, kena 1000. Nah, mun abah guru nijar dalam catatan ulun ada terbaca. Kisah sini waktu ditarbiyah guru bangil 2 tahun disuruh mengamalkan salawat sehari 50.000. 50.000 sehari baca salawat. Jangan duit 50.000 sehari mah habisakan pemerintah. Ini salawat 50.000 sehari 2 tahun. Hanya dipindah ke amaliah yang lain. Ayo ya. Gampangan kan? Makanya si Dintu sampai akhir umur mengamalkan dalailul khairat itu dalailnya siang sahatam, malam sahatam. Sahatam itu mulai Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Ahad. Seberatan hizib itu terputar siang, malam sahatam sampai akhir umur. Ya. Ada kita biar mengamalkan dalail, biar misalnya nih, terbaca Senin awal umakan jamak jar. Bisa memilih Senin akhir aja toh nyata handap. Nah pajar kawan nih, karena giliran Senin lah jar, ambil Senin akhir ya jar. Rubah handap baik. Maka pian mun hendak mengamalkan amalan tuh kalau usah cari nang di anu-anu lagi nukar kitab imdad abah guru tuh amalkan situ. Itu sudah sidin dah nama izinnya membimbingnya sidin. Makanya bertulis di kulit imdad itu bian madadus syaikhi fi wirdihi. Bantuan guru, bimbingan guru di dalam wiridnya. Bila kita mengambil amalan, satu amalan dalam kitab imdad itu apa guru nama bimbingnya secara rohani. Baca Yasin misalnya, ini sama kayaknya dari imdad juga nih. Al-Zahra kita kan murah aja biar nih. Nah, baca Yasin misalnya ambil nih cetakan Al-Zahra, keluaran Al-Zahra nih misalnya kan imdad. Apalagi imdad tuh lengkap yang dari situ, burdahnya ada, khawatim hawajakannya ada, tawassulat Syekh Al-Madani ada, lengkap, tinggal amalkan aja lagi. Tawassul burdahnya pian tuh panjang di situ. Jam 8 dah, setelah laju sedikit biar jamnya tuh. Ini belum jam 8 lagi gitu nih. Nah hanya mencokakan jamnya nih. Dalam usia kurang dari 14 tahun atau tepatnya masih duduk di kelas 1 sanawiyah, beliau telah dibukakan oleh Allah Subhanahu wa taala putuh tatkala membaca tafsir wa kana Allahu sami'an basira. Umur 14 tahun sudah dibukakan Allah taala putuh ilmu, semua ilmu sudah paham. Nah, ayo lihat, semua ilmu paham dah, rahasia-rahasia ilmu itu sudah diberikan Allah taala. 14 tahun hanya di sanawiyah. Luar biasa jar pintarnya. Al-alimul allamah al-arif billah Asy-Syaikh Haji Muhammad Zaini Abdul Ghani yang sejak kecil hidup di tengah-tengah keluarga yang saleh dan dalam didikan kedua orang tua serta bimbingan pamanda, al-alimul allamah al-arif billah Syekh Haji Saman Mulia betul-betul sangat tertanam dan terhujam dalam lubuk hati beliau, sehingga sifat-sifat mulia, sabar,
redho, menyembunyikan kesusahan, kasih sayang, dan tidak pemarah dan pemurah. Sudah tertanam dan tumbuh subur di jiwa beliau. Sabar, luar biasa sabarnya. Pernah dikisahkan, ada yang mengisahkan guru juga, waktu Sidin tulakan lawan Abah Sidin, waktu kemarau ke padang iwak danau itu kan bila kemarau karing kalah. Nah, lalu begumul aja orang tuh kalah begumul. Ini keadaan susah sini, jarang makan iwak yang nyaman. Lalu begumul olehan iwak setengah, dengar ke satu setengah ember iwak haruan papuyu sendirinya. Ini haruan dan papuyu. Jadi jar Abah Sidin, alhamdulillah kita diberi Tuhan rezeki. Kita hari ini makan besar cegarnya. Jarang kita makan. Bulikan kita nakayatnya sadang dah. Jadi bulikan naik bawa apa nang bawaan tadi ember diisi iwak tadi di tengah jalan sekalinya ada pembegal. Begal ya lain. Begal kan apa dia cuma merampok kayak lah. Di tengah jalan harau dirabuti buhan nang begal tadi iwak tadi habis semuanya ada ditinggalinya. Diambilnya. Nah, pajar pesan Abah Guru tuh jar Abah Sidin. Sabar nakai, sabar. Ini kada gawian orang tuh. Lain gawian orang tuh nakai nama ambilnya siapa? Gawian Allah. Langsung praktek wahdaniyat fil af'al. Nah, orang wali ya. Itu tuh orang wali itu langsung mempraktekkan ketika mendapat musibah di orang, bukan orang tuh di sini manusia tuh kan kau bergerak apa-apa. Nang kau bergerak sih itu aja, yaitu Allah Ta'ala dengan wahdaniyat asa pada perbuatan. Itu di sini itu Tuhan mau uji sabar nak mun kita pian belah. Langsung praktek kalau orang luar biasa lah. Makanya sabarnya tadi bah. Menyambat sabar nyaman. Nangaran sabar tuh pin ketika dapat musibah muntung beranai hati dingin sabar tak. Amun sudah 2, 3, 4, 5 hari aku sabar aja. Sudah seminggu sudah dapat musibah. Itu kan hasil lagi jar sapat jangan anak-anak aja. Sapat seluang jar anak-anak papulu sendirinya jar. Bahapat beluang behulu sakulitingan jar. Itu kan anak-anak itu. Ketika sabar tuh jar Nabi as-sabru inda sadmatil ula. Nangarang sabar tuh ketika hantaman yang pertama tak dapat musibah kawa sabar. Napa sabar tuh muntung beranai hati dingin redho menerima ketentuan Allah, itulah sabar. Nah, mantuk bahan dua sudah yang belum sabar lagi sulit sabarnya tadi. Mudahan kita berkat Abah Guru diberi Tuhan kesabaran yang luas. Nah itu kan ada berbatas. Makanya senjata orang hidup di dunia ini 2 disangui Nabi. Pertama syukur, nang kedua sabar biar. Nang 2 ini tak pakai. Kita hidup di dunia ini 2 ini tak pakai. Silih berganti musibah lawan nikmat tuh pasti terasai kita. Musibah kita nih hidup pasti ada yang dapat musibah tuh. Kayak apa ketika dapat musibah tuh supaya kawan mana nih mengantisipasinya juga aja orang bahasa ini. Napa lawan sabar. Ketika dapat nikmat syukur. Nah, kada mau kalau orang hidup nih mulai lahir sampai matinya terus kada itu tak. Ada juga pulang orang hidup tuh nang sakit terus sampai mati kada pasti ada juga nyamannya. Inilah senjata cara bahasa kita tak. Pakaian sabar dan syukur di sini. Redho pulang dari Sidin dan menyembunyikan kesusahan. Dalam catatan ujar itu ada juga madakan 7 tahun Sidin itu nang makan ke dapur pisang aja. Ada bisi baras lagi nasi. Kawan nukar nasi pundut sebungkus sehari samaan 4. Nah, bila guring jar nih malam hari guringan hujan sebuncu aja jar nang kada basah lagi rumah Sidin itu berdirian jadi buncu itu nambah 4 habis ketika. Tapi luar biasa Sidin memadahi jarisna Abah Sidin nih, jangan berkisahan lanak lawan orang artinya akan kita nih susah
Jangankan lawan orang jersiden, lawan lalat pun jisim jangan sampai ketahuan lalat kita ini ada kesusahan. Ada kita kehabisan bikin aja saat tengah RT-an ketahuan katanya abut apa bikin habis ujar bikin aja nyari. Luar biasa kalau sabarnya tuh menyembunyikan kesusahan ini sulit ya. Dan kasih sayang pulang pemurah dan ada pemarah ini tanda wali dia. Bila ada orang tuna pemurah ada penyarikan wali itu Nabi medahkan majabalallahu waliyan illa bisakha'i wa husnil khuluqi kata Rasulullah. Tidak menjadikan tradisi Allah Ta'ala akan seorang wali kecuali pemurah dan kada pemarah. Bila orang tuh pemurah kada apikan nih kada pemarah wali dan orang tuh wali ini tadi bila masih pemarah belum lagi sih. Ini dua seperti wali itu nang dadanya pemurah dan pemurah dan kada pemarah ada penyarikan. Nah itu isin tanda wali sih. Makanya pian bagus bener tadi mengamalkan salawat nang pendingin ini tak dasar kada penyarikan pian ada juga aja namadahakan nang assalatu wassalamu alaika ya sayyidana ya khairal anam itu pian tuna bacakan semampunya misalnya di banyu mandiakan insya Allah itu menjadi pendingin lawan batang tubuh kita pendingin. Nah nyata dulu mbak di kubuyakan itu nyata dingin sudah banyu ada disebujur pian itu diamalkan jar itu jar. Nah semampu ya 10 kali kah misalnya kan baca nah tiupan kubuyakan insya Allah aja nah asal panas di awak tuh akan hilang di sini tuh akhirnya kena ya nang lemah lembut kena hilang itu sebutin selawat. Nah kada ada zikirnya itu selawat dingin ngarnya ada lagi dingin pada tuh selawatnya apalagi musim hujan baca jujur ya malah biu sebalik apa sadang lah anjapin merasa kipa behunjur kada apa ada ulun ini behunjur nyata kelihatan nah ulun behunjur nyata kelihatan ini kenapa behunjur ya malum jepin ini sudah nanyerunyotan awak nih. Makanya jar dalam orang Arab tuh idza kana al-awaku sinqalan au kasamutan au katuran au rengkotan fa obatuhu bil urut. Nah jadi artinya apabila awak singkal, kesamutan, katuran, singkalan, obatnya apa? Bil urut, diurut. Ujur kalau tuh, saya juga orang penggul itu kalau. Beliau adalah seorang yang sangat mencintai para ulama. Sedikit lagi lah. Mencintai para ulama, ulun mengambil ijazah manakib nih lawan gurunya yang masih hidup nang menulis ini guru Syekh Ersat Zen dalam pagar waktu sidin hidup kasih ulun lawan abah nya abah itu cangkal sampai masih gue ini ya bila ada guru tuh bawa ya rejenda lagi bahari tulakan makan daraan kita bilangannya kayak anu guru itu menyeluur aja orang tuh sidin tuh kan tujuh belajar abah tuh sampai ini sini belajar aja. Pokoknya di mana ada majelis sidin tuh dipengaruh di mana-mana tulak terus sidin dah mulai bahari karena salah satu wasiat dilatnya dari peguruan kayak itu jadi sidin. Nah, jadi boy sidin jadi masih hidup mulanya sidinnya jambatan besi kalau dalam pagar tuh turun pas di mukanya turun mas sidin mulanya. Jadi menakib nenek waktu abah guru masih hidup ini sudah jadi menakib nih bisa dibaca waktu ulang tahun sidin di majelis babinian hari Sabtu. Maka di sidin naman tashihnya nenek menakib nenek. Ada nang kurang tambahi jisin, ada nang lebih kurangi jisin. Jadi pas detashih jaka bahasa kita. Guru Syekh Ersat Zen nang menulisnya nih, ada nang nukar di pasar atau ulun baca ada, ulun kedua nih gitu. Artinya ada izin jo mengambil, ulun baca boleh izin silahkan di situ. Mulanya. Amunnya nukar di pasar warak pian tuh ngaran sanatnya toko. Mbah toko apa sanatnya paman berjual duit aku sih cari duit berjual kitab aku di sini gak bisa juga baca kitab tahu jual aja
Bila pindah anda saya narang jujur juga dengan tipisnya kawai itu murah ujar Sidin. Nah, Sidin mencintai para ulama dan orang soleh. Hal itu tampak ketika beliau masih kecil, di mana beliau selalu menunggu di tempat yang biasanya alimul fadil Haji Zainal Ilmi dalam pagar lewati pada hari-hari tertentu. Pada ketika hendak pergi ke Banjarmasin, semata-mata hendak bersalaman dan mencium tangan Tuan Guru Haji Zainal Ilmi. Hakun aja sina dulu mahadami kelaluan Tuan Guru Zainal Ilmi ke Banjarmasin sini jeraba guru mulanya nang diharapin hanya bersalaman bil berkah. Makanya di hadis Nabi itu man sopaha aliman faka'annama sopahani, kata Rasulullah. Barang siapa ajar Nabi bersalaman lawan orang alim, maka seakan-akan, kata Rasulullah, orang itu bersalaman lawan aku. Nah, kita kada kawal bersalaman lawan Nabi. Tapi kayak apa supaya dapat derajat seperti bersalaman lawan Rasulullah? Cari orang alim bersalaman. Nah, itu sama ajar Nabi bersalaman lawan aku. Makanya memuliakan orang alim itu sama lawan memuliakan aku, ajar Nabi. Kenapa orang alim itu jadi disuruh jadi bersalaman sama lawan aku? Karena di dalam hatinya itu ada rahasia Rasulullah. Kenapa rahasia Rasulullah? Ilmunya Rasulullah, sirnya Rasulullah, ilmunya. Orang alim mewaris mengandung ilmunya Rasulullah. Jadi kita bersalaman lawan Sidin, memandang wajah Sidin, jadi orang alim itu kan jadi pahala. Nazrul alim ibadatun, memandang wajah orang alim itu jadi ibadat, jadi penarang hati. Yang bahasa kita adalah bersalaman lawan Sidin sama lawan bersalaman lawan Rasulullah. Makanya untingan abah guru ini lagi Sidin masih sekolah itu ketujuh bersalaman lawan orang alim. Nah, kita membaca Sidin sedikit nah karamat Sidin. Di antara karamat-karamat al-alimul allamah al-arif billah Syekh Haji Muhammad Zaini bin Abdul Ghani, yang pertama ketika beliau masih tinggal di Karaton, di mana biasanya setelah selesai pengajian atau pembacaan maulid, beliau berbincang-bincang, berkisah-kisah dalam bahasa kita, dengan beberapa orang murid yang masih belum pulang sambil bercerita tentang orang-orang tua dahulu, orang-orang soleh dahulu nih. Artinya yang isinya untuk dapat diambil pelajaran dalam meningkatkan amaliyah. Tiba-tiba beliau bercerita tentang buah rambutan yang pada waktu itu masih belum musimnya. Sekalinya sini kisah buah rambutan baharikan kan ada cangkukan menuhi ini pian kisah jauh buah rambutan soalnya bersanggup dalam kantung udah. Itu lain itu. Ada nih dasar kadada musimnya kadada lalu tuh Bang. Cangkukan kadada rambutannya kadada lalu sekalinya Sidin berkisah buah rambutan. Dengan tiada disadari dan diketahui oleh yang hadir, beliau mengacungkan tangan ke belakang dan kemudian tampak di tangan beliau sebiji buah rambutan yang masak. Sekalinya tiba-tiba aja maka belakang langsung aja rambutan. Gimana ada tangan rambutan tuh? Ini keramat ngarinya dia. Men kita kisah buah soalnya hibak dalam kantong dah kasturi, saya buah kasturi. Soalnya nukar di mana itu di Istanbul di pinggir jalan dah. Berduhara anda bagi saya kayaknya kan ada kalau kasturi ya kita misalnya kisah kasturi soalnya bersanggup kisah anak bakar ramat juga ya kayak kisah orang bahari kehanakan bakar ramat nih. Bahari ada kisah pian dah. Bahari lawan bini kehandakan bakar ramat. Jadi orangnya membanam bikin angka. Nah, bikin 6 biji membanam tuh. Nah, tangan malam nih jam 10-an. Bini guring sudah. Banam imbu helon habu. Sadang dah masak nih. Sekali dikuir habunya tuh, oh. Aku membanam tadi 6. Kenapa jadi 8? Bakar amat aku ini jadi sering sudah. Makan. Maka 2 biji teganal sedikit. Bergerakkan lonang bini. Umanya lajui bangun. Lagi aku ada kabar gembira nah umanya jam tahulah umanya. Jangan wani lagi umanya ikam mamai aku hujan. Selajur bisa. Tahulah aku ini bakar amat sudah ujar. Tadi aku artinya nyata benar membanam biji nangka 6 biji sekalinya jadi 8. Bakar amat kalau lagi bangun ikam ambil berkat lawan aku ujar.
makan tuh jarnang bini kada pantas abahnya ya, artinya mun aku berdahulu ikam aja berdahulu jadi ada sisanya ya hanya ulun jarnang bini oh itu mah aja aku berdahulu memilih si yang paling gana sekali mah ikut masam jarasnya sekalinya napa arau tahi kucing ini ngarnya orang kehandakan bakar ramat orang wali itu pian bakar ramat diberi Tuhan disembunyikannya. Jadi Sayyid Amin Qutbi sitrul aurati wajibun wa sitrul khususiyati aujab. Menutup aurat hukumnya wajib, menutup keramat kemuliaan itu lebih wajib lagi. Terkecuali mereka meyakinkan murid lawan tapaksa mengeluarkan keramat. Nah, nampak di sini sebiji rambutan maka tercenganglah yang hadir semuanya termasuk penulis sendiri. Penulis menakibnya menghadiri di sini apa? Yang melihat hal tersebut kemudian buah rambutan tersebut langsung dimakan beliau. Yang kedua pulang pada suatu musim kemarau yang panjang di mana hujan sudah lama tidak turun sehingga sumur-sumur sudah hampir mengering, maka cemaslah masyarakat ketika itu dan mengharap hujan akan segera turun. Lapas kemaraunya karingan sumur. Melihat hal yang demikian itu banyak orang yang datang kepada beliau mohon minta doa agar hujan segera turun. Kemudian beliau lalu keluar rumah dan menuju ke sebuah pohon pisang ada di muka rumah Sidin Tujarnya ada pohon pisang yang berada di dekat rumah beliau turun Sidin lalu beliau guyang-guyangkan pohon pisang tersebut tidak lama kemudian hujan pun turun dengan derasnya. Orang minta doa di sini supaya hujan turun sini ke rumah ada pohon pisang diguyangkan sini pohon pisang hujan amun kita anak hujan misalnya guyang pun sampai tercabut pohon pisang dari hujan lain wali wali ini pian napa nang silin kahandaki terjadi ini Quran dan lahum ma yasaun inda rabbihim bagi mereka itu apa dikatakan langsung dikabulkan tuh Tuhan ya. Ayo pohon pisang jadi guyang sini hujan insiden saling lambatan. Yang ketiga keramat beliau ketika beliau sedang menghadiri selamatan dan kemudian disuguhi jamuan oleh Sahibul Bait, tampak pada ketika jamuan yang disuguhkan kepada beliau itu hampir habis termakan oleh beliau. Namun setelah piring tempat makanan tersebut diterima kembali oleh yang melayani, ketika itu ternyata makanan yang tampak hampir habis tadi masih banyak bersisa dan seakan-akan tidak termakan oleh beliau. Pin habis dah dimakan sini sekalinya mah dibulikakan pin ada una-una. Nah, ini keramatnya membanyakan nang sedikit nang kemarau hujan. Nah, kemarau diguyangkan ini tadi hujan keramat beliau. Ada pian orang bahari di bari guru meyakin bisa kabul pian tak. Itu bila musim penghujan kita misalnya berjalan misalnya kelaneh berkendaraan bejes hujan kada artinya hendak hujan nang kita tuh ini hujan ada tuh pian bakasnya bahari ada ulun dilajari guru ada maalih ada pang minta liung makan aja supaya jangan kehujanan ada pian dah ya Abdul Razak Abul Qanaim hai malaikat Mikail Allahumma hawalaina wala alaina tunjukkan bisir del Fatihah ampahkan ke situ misalnya situ hendak hujan kalian atau tujuh ampahkan situ baca Fatihah insya Allah situ bisa tarang kan tapi belum hujan kamu sudah hujan pian hendak ada hujan bersimpang sudah bersimpang lagi nah kamu yakin kabul pian menyakinkan insya Allah kabul nya hujan tuh kata kau dia tapi kau diliung makan itu dah kalau datang menyamprot pian nah artinya nah hujan nah gegawe nah kayak itu nama tur hujan kan disuruh Tuhan kan Mikail kalian nama bagi rezeki kan Mikail jadi Allah mahawalaina hujan ya tapi artinya sekitar kami ya jangan atas kami hujannya liungakan nah yakin dah bisa baru belajar guru tuh ini minta liungakan artinya hujan kalau ya rahatan dijarin kada bawa jas hujan tapi jar orang bahari kena mau tahu asal hujan kada kehujanan sama aja tuh nang tabuan salim bada ya jatuh penyangat mun asal tahu jangan bahasa kita toh asal tak mun tahu asal tabuan jara asal penyangat kada ikut
tahu di situ tabon beliau yang situ kan udah kami ikutnya tahu situ tabon ranja juga berang bangkak juga sebuting lagi. Yang kelima, di antara karamat beliau, banyak orang yang menderita sakit seperti batu ginjal, usus membusuk, anak yang tertelan paniti itu jarum pentul, tetangga jarum pentul, jangan tetap pentul biar nyaman, ini jarumnya, orang yang sedang hamil dan bayinya jungkir tuh apa tuh tadi hulu apa lah? Dulu sungsang lah, nah pesangkang ya bahasa kita, itu ada dalam kitab Jawharul Ma'ruf pian pelusur banyak punya kabul, memang kabulakan kan Tuhan kala, Hannah waladat Maryam waladat Isa, ukhruj ayyuhal maulud bihaqqil malikil ma'bud, yaitu pakat dibanyakin maka suatu pelungsur beranak. Ada juga orang bahari pulang bil arwah datu bahari orang tua bahari sangkalang tampurung bulu jangan tahalang jangan takaling 7 burung nang bebu ujar orang bahari yang dah hilang kalau dia nang apa nanya lanjutan berarti saya tumpet berita ya ambil kayak itu. Banyak kayak orang bisa kisah tunggu di kita nih ngeluarakan bisa Cina ulang. Nah nenek Jesiden tadi jungkir tadi Jesiden serta meninggal di dalam perut ibunya bayinya yang kesemuanya menurut keterangan dokter harus dioperasi, namun keluarga mereka minta doa dan pertolongan kepada al-alimul allama al-arif billah Syekh Haji Muhammad Zaini Abdul Ghani, maka dengan berkat air yang beliau berikan kesemuanya dapat tertolong dan sembuh tanpa operasi. Ini keramat ngarannya pian. Kira-kira kesini jauh banyak-banyak minta ampun, minta maaf, minta hal, minta rebut lawan pian sebelataan. Mudah-mudahan berkat ampun seumur berkat Rasulullah SAW. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala bersama kita bersama maaf kepada Allah dan kita yang Allah taala seumur hidup dan selalu usaha dan harapan keluar rezeki yang sempit dan susah hidupnya mudahan suki beratan pemula beratan dan mudah-mudahan ada yang sakit disembuhkan Allah Ta'ala segala penyakitnya ada yang segera diberikan Allah Ta'ala kesembuhan yang sempurna dan mudah-mudahan apa yang kita hajatkan dikabulkan oleh Allah Ta'ala dengan segera dan mudah-mudahan waktu sakaratul maut nanti umur kita ditutup Allah Ta'ala dengan husnul khatimah masuk dalam kubur di barang mahsyar nanti mudah-mudahan kita semua mendapat syafaat dari Rasul sallallahu alaihi wasallam dan mudah-mudahan anak-anak kita cucu-cucu kita dijadikan Allah Ta'ala anak dan cucu yang soleh dan solehat dan mudah-mudahan kita semua selamat dunia akhirat masuk surga bersama Rasulullah bersama orang-orang soleh bersama apapun suruh ala hadhihi niyyah wa likulli niyyatin shalihah wa ila hadratin nabi al-fatihah.